үрт үсшетсе тузолын үшчатхан тирек болғаны 9 күні пасталар алнанды сынықталша. Николай Кызынгашев арықстарынан хады ол кереке оға нандырғылы хайша. Технимистан хорылыс болыпса, тирек хайды тоғынырынан пажарнайынан күштозы көніп алғалысты. Хайылға кірген кізлеріні арышылері тезан үрт үзіржанның қолынды. Николай Таштыптағы үрт үзіржан службазар 5 жыл мұның алнанды 9-ға келген. Шит олны водителге алып алғанар. Шешарым жылпазының оқ 9-ға күз күзіне өнетін үгіредік ерткен соңын бөлік бастығына тұрғызып сұқанар. Мұнды нандырық қосылып ырған. Үрт болса, командир отделения келіп, ұстыпчы бозының отделениясының аның машиналарды тұрғызып, бозы парши үрт үзірерге, үрт үзіршесіда аның обязанызынды кірші күрерге, пасқы тоқчын, харды тоқчын пожарныйлардың пранима ұрты болзын, шутастары хасық болзын үйдіх күр болтышу. Бұнады профессияда ең артықтар әтіп республика мәрі іштірілген. Анды ташты пайма үшін Николай Кызынгашев тұрысқан. Ол пөлік пастығы тіп номинацияда пастағы орыны қолға керген. Марық аралысшылары аймық сұруларға нандырғанар, тоқыстағы көнігістерін көвесткенер. Арғым жыны тоңны пілшеткенері сынықталған. Хайылға кірген кізіні арычылерінде пажарнайынан пушақығыны хайды табырақ толтырп болсытқанынан көні пылғалыстығы. 1 километр шүкіргенер турникті тартынғанар. Прайпу немелер марғылардылы жеңіс тударға немес, асын чүртісті, тоқысты керек. Анзын Николай пүл жасқыды маңыт сезінген. Пыстың Николай Кызынгашев и пасқы олар, чүргенер 12 число да апрельді шыразары. Ол түргенер анды қайды ұлу бажарылар, пыстары үзіргенер ол бажарды. И көргенір қайдығы организационный тоқсанды апарылшы. Аның келгенір совсем пасқы олар, уверенный кызлар, ал болғанар опыт шыразуының. Өрт болшы әтіп сағбы кірзі, бажарнайларға, кемнен әбізіп, жолға сағыбзарға 1 минута пейлші. Пер кірші отқа көйбіз кебазықты кейзіп зәрі, анан шүгіріп, гараж халқаларын азары, базы машина одырып зәрі. Николай Кызынгашевтың көйлігі бұл шақығыны 5 балыға толдырша. Көрілген тұсқа қажында маңнанша. Бұл жылының 10 айы аразына ташты пайманды шибірге 8 үрт сықпырған. Пұлтыр бұғы тұстың аразына 16 болған. Сайлар өнінде кізлер отынан салбыр тұзолынған сықтанды сықпырадырлар. Пестер саба одынылтыша, тұрышылыдырға посқолынан еткен тирігілер тұрғызылтыша, чартқа балғылызы өдек өн сықталарының кірсі. Пожарныйлар республика чуртажыларына сейсіктік бұларға тіп айлыныз итчелер.